Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, аефир аҿы адырраҭара «Агәҭыха», хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа. Иааит ааԥынра, анхаҩ изы ахандеира иаамҭоуп уажәааны. Иҳаҩсыз ашықәс атәы ҳҳәозар, анхацәа раарыхра акыр ааха аиуит ицәырҵыз ахәаҷақәа ирыхҟьаны. Убарҭ иреиуоуп амармалташьтә ԥты. Дара рнарҵәаразы имҩаԥгаз аусқәа лыҵшәа дук ҟарымҵеит, иҟоуп агәҽанызаара, сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара еиҳагьы иацлар ҟалоит ҳәа. Убри аҟынтә амармалташьтә ԥтқәа рыҿиара аанкыларазы иаԥҵоуп ареспубликатә штаб. Уи напхгара аиҭоит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иарбан усқәоу имҩаԥыргаран иҟоу? Ҳхатәы мчқәа рыла иҳалшома, ахархәара амазаауама адунеитә ԥышәа? Абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәарц уаха ҳастудиахь иааҳаԥхьаз асасцәа шәсырдыруеит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аинститут аиҳабы Лиосик Аиба. Аԥсны акарантинтә маҵзура аиҳабы Аркади Џьынџьиа. Аекологиа аинститут анапхгаҩы Роман Дбар. Аԥсны аекологиатә еилакы аиҳабы Савели Ҷыҭанаа, иара убас ҳастудиаҿ дыҟоуп ақыҭанхамҩа министр Даур Ҭарба. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Аҳәынҭқарра Ахада абри азҵаара азыҳәан имҩаԥигеит аилацәажәара. Уаҟа иаԥҵан ареспубликатә штаб. Зегь раԥхьаӡа иргыланы хықәкыс иамои иаԥҵоу ареспубликатә штаб? Даур Нури-иԥа, шәара шәыла ҳалагоит. Хәлыбзиа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳауаажәлар шәхаҵкы, иахьа аԥсуа телехәаԥшра астудиаҿ ҳазлацәажәо азҵаара даараӡа ҵакы змоу, даараӡа ихьанҭоу зҵаароуп. Ари азҵаара ақыҭанхамҩа арҿиара иадҳәало зҵаараӡам, ари аԥсуа ҳәынҭқарра аекономика иадҳәало зҵаароуп. Ишыжәдыруа еиԥш, ари, ишазгәашәҭаз еиԥш, иаҳхысыз ашықәс азын ақыҭанхамҩа хыԥхьаӡара рацәала ааха ду аиуит. Абри ааха зыхҟьаз аусқәа иахьа гәаартыла ҳалацәажәарц сҭахуп. Ара иҟоуп анаука аусуцәа, ара иҟоуп еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә хырхарҭақәа реиҳабацәа, иара абри апроблема иадҳәало аусуцәа. Убри аҟынтә ҳауаажәлар иаартны ираҳҳәароуп иҟоу аҭагылазаашьа, имҩаԥго иахьатәи амш аҭагылазаашьа, уаҵәтәи ҳусқәа шымҩаԥаҳго. Ишыжәдыруа, ишыжәбо еиԥш, сынтәа нас даҽа аамҭак еиԥшымкәа аӡынра ԥхахеит. Ҳгәыӷуан хәыҷык ахьшәашәара ҟалар, уигьы џьара цхыраарак ҳанаҭап ҳәа, аха егьырҭ ашықәсқәа иреиԥшымкәа сынтәа аԥхынра заанаҵ иааит. Ҳара ҳапроблемақәа зегь реиҳа иреиҳау проблеманы иахьа ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа иҟоу ақыҭанхамҩа ахырхарҭаҿын, ишазгәашәҭаз еиԥш, амармалташь ԥты аус аҿиара, абри амармалташь ԥты ааха иҳанаҭо. Ара анаука аҭҵааратә институт аусуцәа Роман Саид-иԥа, Лиосик Ианкәа-иԥа, иара аҳәынҭқарра ахадаҿы аиқәшәара анҳамазгьы иазгәарҭеит, аҵыхәтәантәи ашықәс рзы 100-хкык ахәаҷақәа инареиҳаны Аԥсны ақыҭанхамҩа еиуеиԥшым аҵиаақәа ааха рызҭо иахьа иазгәаҭоуп ҳәа. Аха убарҭ зегь реиҳа аԥырхага ҟазҵо, зегь реиҳа амч змоу, зегь реиҳа ауаҩы иԥырхагоу амармалташь ԥтоуп. Нас, ара ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәом, ари апроблема аҵыхәтәантәи ҩышықәса, хышықәса рыҩныҵҟа Аԥсны иҟан, аха аҵыхәтәантәи ашықәс ҵыԥх апроблема иҳазцәырнагаз ахыԥхьаӡара шырацәахаз егьырҭ ашықәсқәа иреиԥшымызт. Убри аҟынтә ҵыԥхгьы имҩаԥган еиуеиԥшым аусқәа. Уара иазгәасҭар сҭахуп, аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтә ақыҭанхамҩа абиуџьет иазгәаҭан 8 миллионк аԥара, убри 8 миллионк рыхә иааган ахәшәқәа, иара абри амармалташь ԥты ашьразын, абарҭ зегь раион цыԥхьаӡа ишаны ирыҭан. Ҳамч хәыҷқәа ахьынӡаҟаз, ҳара иҳамоу атехника, ҳара иҳамоу ахәшә ақәҭәагақәа ҳхы иархәаны инаҳагӡаз аусқәа маҷӡам. Аха ҳара иаабоит сынтәа абри амҽхак, амшқәа аамҭа иахҟьаны, амҽхак иаҳа иҭбаахоит ҳәа. Ҵыԥх убри ҳара ҳамчқәа рнаҩс, абиуџьет аҿы иазгәаҭаз анаҩсан, иазгәасҭар сҭахуп, адунеибжьаратә еиҿкаарақәагьы ацхыраара ҳарҭеит. Убраҵәҟьа 10 тоннак инареиҳаны ахәшә, еиуеиԥшым ахәшәқәа ыҟан. Убра абыржәы нас азҵаарақәа цәырҵуеит, ара хыԥхьаӡарала ирацәоуп иҟаз, аха абри иара ахәшә злақәырҭәо ахәышәтәыгақәа 182 цыра ыҟан, абри аферомонтә кыга ҳәа иҟоуп, иара абри амармалташьтә тәы зларкуа. Убырҭ ыҟан 1500 цыра. Иара убри иацуп асетка ҳасабла иахьҭарыԥсо, урҭ ыҟан 2500. Аусқәа цәгьамкәа имҩаԥган ҵыԥх, аха сынтәа ҳазҭалаз ашықәс иҟоу аҭагылазаашьа иаҳа ихьанҭахоит. Убри аҟынтә ҳауаажәлар рахь схы нарханы исҳәарц сҭахуп, ари апроблема мана анаукаҭҵааратә аинститут апроблемаӡам, мана аекологиа апроблемаӡам, мана акарантин хырхарҭа апроблемаӡам. Абри аԥсуаа зегьы ҳапроблемоуп. Абри апроблема хәыҷгьы дугьы ҳаилибакаан, заҟа ауадаҩрақәа ацу, заҟа амыҟәмабарақәа ацу ҳаилибакаан ҳаҿамгылар, ҳара ҳамчқәа усҟак иӷәӷәаӡам, ҳамчқәа кәадоуп. Ҳара сынтәа иаҳзоушьҭуп 10 миллионк аԥара абри амармалташьтә тәы иаҿагыланы аус мҩаԥгатәқәа рзы. Нас ҳалацәажәоит, нас еилкаауп уи аӡәгьы ишихарам, уи иҟалап аԥсабара цәырҵрак иахҟьазаргьы, аха уажәшьҭа, нас, ишышәҳәаз еиԥш, иҟаҵатәу маҷӡам, аха нас иҵегь еиҳаны иаҭахуп. Убри азыҳәан абри иаԥҵоу ареспубликатә штаб иҟанаҵараны иҟои? Ареспубликатә штаб, ишазгәашәҭаз еиԥш, хантәара азиуеит аԥыза-министр, убри анаҩсан раион цыԥхьаӡа еиҿкаауп убри аҩыза аштабқәа. Уаҵәҟьа хадара азыруеит араион ахадацәа. Ҳара ақыҭанхамҩа аусуцәа иахьатәи ҳуснагӡақәа рнаҩсан иазгәасҭарц сҭахуп, 3 миллионк рыхә ахәшәтәқәа ааҳгахьеит. Ҳазҭоу амчыбжьа араионқәа ишаны, хыԥхьаӡарала дасу заҟа, нас, раԥхьатәи иааҳгаз зегьы абра еихшаны рыҭара ҳаҿуп, абжеиҳара ахәшәқәа роухьеит. Убри анаҩсан, ҳауаажәлар рахь агәҽанызаара ҟаҵо абри аҩыза абӷьыцқәа ҭҳажьуеит. Абраҵәҟьа иануп, абри ахәшәқәа рнаҩсан дасу иҩны игәара, игәарԥаҿы имҩаԥигаран иҟоу аусқәа. Абри 10 000 цыра ҭҳажьуеит, ҩнаҭа цыԥхьаӡа, нас араҵәҟьа ҳамчқәа зегьы еибыҭаны, ара ашкол хәыҷқәа ҳхы иаҳархәароуп, еиҳау аҵара урҭақәа иҭоу астудентцәа ҳхы иаҳархәароуп, абри дасу даԥхьаны иара абри ихатә усқәа рыла, ихатә мчқәа рыла имҩаԥигаша аусқәа рацәоуп. Абри аусқәа рымҩаԥгара азын ирацәаӡаны аус утәуп. Убри анаҩсан ара аԥсуа телевидениаҿы ацәажәара мҩаԥаҳгахьеит, абри иазкны аролик ҭҳажьуеит, абри амармалташьтә тәы иаҿагыланы имҩаԥгатәу аусқәа есыҽны ԥсышәа бызшәалеи урыс бызшәалеи иддырбо. Убри анаҩсаны зегь раҳа ҳгәыӷра здаҳҳәало, ҩымчыбжь рнаҩсан сыҟан Москва, аиқәшәара сыман Урыстәылатәи ақыҭа министр актәи ихаҭыԥуаҩи сареи, Урыстәыла еиҿкаауп акомиссиа дуӡӡа, избанзар, Краснодар аҿацәаҿы сынтәа абри аҩыза апроблемақәа цәырҵит. Убри иахҟьаны, иӷәӷәаны аусқәа ргәы иҭоуп, апрограмма, Урыстәыла апрограмма ашьақәыргылара иаҿуп. Сара ажәалагала ҟасҵеит, аҳәарак ҟасҵеит, уа Краснодар аҿацә ихәышәтәны Аԥсны хәыҷык ацхыраара ашәымҭар уи иахәаӡом ҳәа. Даргьы еилкаарыла абри иазнеит. Иџьаушьаша, зныкымкәа, ҩынтәымкәа исҳәахьеит, ҳара ҳнаука зны-зынла пату ҳзақәымҵозар ҟалап, аха шәҟәыс, инструкциа ҳасабала дара зықәныҟәо иахьа ақыҭанхамҩа, аԥсуа ақыҭанхамҩа анаукаҭҵааратә нхамҩа аинститут иҭнажьыз аброшиуроуп. Лиосик Ианкәа-иԥа напхгара азиуа. Убри сдырбеит, абри шәара шәнаука иҭнажьыз, абриоуп ҳара иахьа ҳзықәныҟәо ҳәа. Убраҵәҟьа иҟаҳҵаз ажәалагала ааԥхьара ҳамоуп, ҳазҭоу амза 23 рзын Шәача имҩаԥысран иҟоуп аиԥылара ду. Абра игылоу ауааԥсыра зегь убрахь ааԥхьара ҳамоуп, убра ҳаннеилак, убрагьы агәра дҳаргароуп. Краснодар аҿацәа дара имҩаԥырго аусқәа алҵшәа ауӡом, Аԥсныгьы ацхыраара ҟарымҵар. Саҭамаз, нас, уажәнатә аимадара ыҟаӡами, ари иааҳакәыршан зехьынџьара иҟоуп ари амармалташьтә тәы. Иаҳҳәап, Аԥсны иара иҳахәшәтәӡаргьы, убырҭ рнырҵәара ҳалшаргьы, егьирахь иҟоуп, убысҟан аимадара ыҟазар акәхап сгәы иаанагоит. Са исҳәарц исҭаху, сара сҩызцәагьы ирҳәозар акәхап, ари апроблема, мамзаргьы Урыстәыла, мамзаргьы Қырҭтәыла, мамзаргьы Аԥсынтәыла апроблемаӡам. Ари апроблема адунеибжьаратә проблемоуп. Ари адунеи абжак амҽханакхьеит иара абри амармалташьтә тәы. Аимадара ҳамоуп, ишԥаҳамам, Урыстәыла ҳара иҳамоуп, еиуеиԥшым адунеибжьаратә еиҿкаарақәа ҳара. Урҭгьы, нас, ажәалагалақәа иҟарҵаз макьана аилибакаара бзианы ицоит, ҳахькылсуа сыздыруам. Есымша урҭ хәыҷык абри аполитика иадырцәылоит абри апроблемақәагьы, аха ҳара аполитика ҳаламкәа ацхыраара ҳарҭозар иҳадаҳкылоит, ус аполитикахь идырхозар ацхыраара мап ацәаҳкуеит, аха ҳара Урыстәыла ҳара ибзианы аимадара ҳамоуп, ҳашәҟәқәа ҭелла ҳаицәажәоит, хыԥхьаӡара рацәала исзаасхьеит абри аиқәшәараҿы, абра игылоу ауааԥсыра зегьы рхы аладырхәыр. Сгәы иаанагоит, ҳамчқәа зегьы еибаҳҭар, адунеи аҿы, нас, зегь раҳа иахьа зекономика ӷәӷәоу, адунеи зырхыџхыџуа ҳәа Америкоуп ирыԥхьаӡо. Америка фыштатк рҿы есышықәса абри амармалташьтәы еиҿагылан ақәԥаразы фмиллиардки бжаки адоллар ахҭнырҵон. Фыштатк рҿы. Ари ахыԥхьаӡара заҟа, убри алҵшәа бзиоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит, 3-4% рызҳара ладырҟәыр. Ҳара ари шықәсык, ҩышықәса рыла иаҳаӡбо проблемаӡам. Роман Саид-иԥа аҳәынҭқарра иҿы аиқәшәара аныҟаз иашаны иазгәеиҭеит. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы афакультет, агроинженертә факультет иҳамоу аҿы аентомологцәа, аспециалистцәа азыҟаҳҵалароуп. Ари апроблема шықәсы рацәала иҳазцәырҵыз проблемоуп. Убри ҳҽазыҟаҳҵалароуп. Шәеилкаауп, нас ишышәҳәаз еиԥш, ари ахәаҷақәа Аԥсны ицәырҵижьҭеи шьҭа хышықәса, ԥшьышықәса ирыла, нас иҵуеит. Абри аамҭа иалагӡаны шәара уи программак аҳасабала аус адышәулахьеит, уажәраанӡа ишырҳәаз еиԥш, иара шәҟәынгьы ҭшәыжьхьеит. Убраҟа иарбан методу шәызлацәажәо шәара? Убри сынтәа иаԥҵоу аштаб аҿы ахархәара иоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, 15 шықәса, 2015 шықәса раан ааԥын ҭыԥк-ҭыԥк аҟны абри ыҟан, иаабеит. Абри Краснодарски краи ҳәа Шәача иахьыҟоугьы убраагьы. Нас абарҭ аинститутқәеи аҵарауааи ҳаимадоуп ибзианы, дареи ҳареи, абри ҳагаҿа иахьынӡаҵанакуа Новороссийск инаркны Баҭымынӡа, абри аклимат иҟоу иара азыҳәа даара иманшәалоуп, иара абри ахәаҷ азыҳәа. Убри аҟынтә, абра Даур Нури-иԥа ишиҳәаз еиԥш, ари Аԥсны амацара акәымкәа, даргьы ҳанеиқәшәа, ҳрыԥхьеит дара раԥхьа. Иаан иаабаз абри анырба, уи Ленинградгьы лабораториоуп, уахьгьы ҳшьҭит ԥыҭк, даргьы аҭҵаара ҳалагеит. Аҭҵаара ҳалагеит, раԥхьанатә ҳазлагаз убриоуп, адунеи аҟны иамҽханакхьеи, иҟанаҵахьеи, изԥырхагахеи, абри зегь ҳанахәаԥш, ҳарҭ ҳшацәымцоз аҟара еилаҳкааит. Убасҟаноуп абри аҭҵаа инҭҵааны еилкаара ҳаналага. Нас абри 15 шықәса раан умак иубаратәы аԥырхага ыҟаӡамызт усҟан. Аха цқьа убаратәы иҟалеит, ахьҭа аӡын ашҟа аҽыҵәахра ианалага, убасҟан ауп ауаа иангәарҭа, ианырба. 16 шықәса раан, аха убасҟан ианаабазгьы, абасҵәҟьа иҟанаҵоз ҳәа, иаша шәасҳәап, аӡынрагьы хәыҷык ицәгьаӡамызт 16 шықәса раан. Абри аӡынрагьы маҷк иаԥырхагахар ҟалап агьып ҳәа, аха ҳахахәаԥшыз ала, аӡынрагьы иҟалазгьы, иара изҿугьы ихакәым ишкылсыз убаратәы иҟан. Нас аҭҵаара ҳалагеит. Абиологиа ҳәа ыҟоуп, значит, ианбаҿиуа, иафуа еиҳа, иаҳа бзиа иабои, аҽабаӡоу, ԥсыхәс иамои ақәхра, абри зегьы. Хышықәса рыла иаабаз ашәҟәы ҭҳажьт, абри ашәҟәаҿы иаҳарбеит ҳара ԥсыхәа змам. Нас ԥыҭк ҳаман абри ахәшә иухәшәтәу, убра иалҳхит хԥа иреиӷьу, иаҳа иамаҭәоу. Нас ари ианухәшәтәу, ианҿиуа, шаҟа кәтаӷь аҵуеи акы, шаҟа хнахуеи. Нас шаҟа иарбану Аԥсны азыҳәа, уажәы ма Қырҭтәыла мамзар Краснодартәи аҿацә акәзар, хәыҷык ҳарҭ иҳабжьақәоу акала шәоуп. Убри аҟынтә ҳара абарҭ ашәҟәы аҟны ишаҳарбаз еиԥш, иарбан мшқәоу, кварталу ианыҟаҵатәу, иаҳа ианахәо. Убри зегь аныҟаҳҵа, ҳанахәаԥш, ианааба, сгәы иаанагоит, иахьа абри ҳаинҭҵааны ҳаинститут ишыҟанаҵаз еиԥш, макьана Қырҭтәыла иҟоу сыздыруам. Уахь информациа ыҟам. Арахь ала иахьынӡаҳамоу усоуп ишыҟоу. Убри алоуп ҳзалагаз. Иахьа ижәбо, иахьа иҟоу ҳахааихьоу жәбоит, уажәы абра Нурич ишиҳәаз еиԥш, аизара ду Урыстәылагьы абра иҟоу аучёнеицәа иреиҳау алархәны, Аԥсынгьы алархәны, потому что Қырҭтәылагьы алархәны, ари аныҟамла, абри Новороссийск аҟны Батум исызҳәаз еиԥш, ари џьа ирыцқьаны, џьа умрыцқьаны ираԥыруеит, иарбанзаалак движениес иҟоу иацны имаар ҟалаӡом. Са аҵәоума, ҳаума, фатәума, абри аграница иаахыҵыз ихало уздырӡом, ихаблак иҟало. Убри аҟынтә ари проблемаҵәҟьаны иқәгылоуп. Ари аԥсра мацара акәӡам. Роман Саид-иԥа, уажәраанӡа ишырҳәаз еиԥш, ари адунеи аҿы акыр аларҵәара амоуп. Убри аҟынтәи нас урҭ уажәшьҭа иаҳа ԥышәа рымоуп, абри амармалташьтә ԥты иаҿагыланы нас имҩаԥыргаша аметодқәа рыԥшаахьеит, нас иахьынӡаҳдыруа. Ҳара ҳҿы иарбану иаҳа ифеидоу, убри шәгәы ишԥаанаго, иалхтәу иарбану иаҳа? Аиашаз, адунеи аҟны иазақәԥеижьҭеи акраамҭа ҵоит, аԥышәара дугьы рымоуп, иаҳҳәап, Америка акәзааит аԥхьаӡа ихцәырҵыз иара, насгьы Америка ақыҭанхамҩа дуӡӡаҵәҟьа рымоуп, уагьы изеиԥшым аметодқәак рхы иадырхәоит. Нас уи амышьҭахь Американтәи Европа ианаа, уагьы ақәԥара иалагт, уагьы аԥышәара ду шьҭырхт, абри зегьы аԥышәара иахьа адунеи аҿы иҟоу абри иара азықәԥара ҳарҭ аҭҵаара ҳаҿуп. Избан акәзар, иаҳҳәап, уажәы америкатә метод, уи ухәы иузархәаӡом, избан акәзар, уи ҳәынҭқар дууп, уи беиоуп, насгьы дара рхатәы химиатә ааглыхра ду рымоуп, институт дуӡӡақәа рымоуп, иазықәԥо абиометод акәзааит, ани акәзааит, уи зегьы абас иҭарҟәацааны унашьҭалагьы иубоит, абарҭ аметодқәа рхы иадырхәоз зегьы ара ухы иузырхәаӡом. Избан акәзар, ифеидоу иалухуазароуп. Иаҳҳәап, ҵыԥх ажәларбжьаратә организациақәа аус ахьыруаз ацхыраара ҟарҵон, нас ацхыраара иара амаҭәарқәа рымацара ракәӡам, аспециалистцәагьы ааргеит, иаҳдырбеит Италиа убри ишақәԥо. Уа, нас, усҟаҟара ирацәаны абри апрепаратқәа рхы иадырхәаӡом, иаҳараӡак дара рхы иадырхәо аферомон, аферомон ҳәа изышьҭоу уи абри иара иахылҵо афҩы, афҩы ҷыда убри иахылҵо асинтез ҟаҵаны икнарҳауеит ашәырҭрақәа рҿы, нас убра иаанагоит дара, ианаанагалак, убри акәшмаш ирхәшәтәуеит, иаҳҳәап, абаҳча зегьы иақәымҭәаӡакәа, ирацәаны амаҭәар ҭыԥк аҿы, ҭыԥк аҿы, нас дара ус концепциас ирымоу зегьы ндырҵәоит ҳәа иашьҭаӡам. Избан акәзар, ари уи илымшо усоуп, апроцент лырҟәла. Индырҟәларгьы ашьҭахь, нас иаргьы аԥхасҭа иҟанаҵогьы маҷхоит. Даҽа моментк, ҷыдала убри иалухша, абри иара аԥышәара рацәаны, аԥышәара бзиа змоу аҳәынҭқарқәа рҿы иара аспециалистцәа аплантациақәа рҿы амониторинг ҟарҵоит. Уи азыҳәангьы иара иразко абри афҩы ҷыда ала икны, иаҳҳәап, амни аклеи иадырҷапланы ихако амониторинг уи ала иҟарҵоит, уи ала еилыркаауеит иара акәтаӷь анаҵо, инхылҵлакгьы асса, убри ассоуп иаҳараӡак амомент инахәҭоу ахәшәтәра, избан акәзар, иаҳҳәап, ани иандухалакгьы, иԥро ианалагалакгьы даара иҩдәеиуп ашьра, избан акәзар, аплантациа атехника аналалакгьы иара ԥырны ицоит, нас ҩымш-хымш рашьҭахь ишьҭахьгьы игьежьны иаауеит азыҳәан, абри ассақәа аԥырра иалагаанӡа иушьозароуп. Убри зегьы изхысҳәаауа, аспециалистцәа аплантациақәа ирылаҵаны араионқәа рҿы иара аштаб аҿы аинформациа аауо, инахәҭоу аштаб, ателевидение акәзааит, арадио акәзааит, ирыларҵәара, абас, абри аамҭа ааит, абри аамҭа иаҳараӡак иманшәалоуп иара ақәԥара ҳәа ирыцҳауа, убас аус еиҿкаатәхоит, убриоуп ҳганахьала иаҳараӡак дҵас иҳамоу анаука аганахьала. Ажәакала, ари анхацәа рхала Нас аус здыруло акәӡам, араҟа иадгалатәуп аспециалистцәа. Нас иахьынӡаҳдыруа, дара еиҳараӡак ааха зырҭо ашәыри ауҭраҭыхи роуп. Нас убырҭ, нас анхацәа дасу иҩны унеины уи ахәышәтәра цәгьазар акәхап, иуадаҩзар акәхап. Анхаҩы иарбан ԥҟароу дзықәныҟәарц ихәҭоу зегь раԥхьаӡагьы иргылан? Амаркомклассиа БТ. Абра ишазгәарҭаз еиԥш, даараӡа ахымҩаԥгараҿоума зызнеишьа даара иуадаҩу ҷыдоуп. Иара ахымҩаԥгашьа, иара аҿиашьа, иара ааха иҟанаҵо, абарҭ зегьы наукала иазгәаҭаны, иахьа уажәраанӡа ирымоуп. Иахысҳәаарц исҭаху акы заҵәык, иара убри амармалташь БТ ақыҭанхамҩа акультурақәа 100 инарзынаԥшуа ааха рырҭоит. Иҟаҵатәуи иахьа, нас, ақыҭанхамҩа знапы алаку ақыҭарақәа рҿы, нас, ақыҭаҿы иалахәу ҳауп зегьы, шәыр, уҭраҭыхк, шәырк змам аӡәгьы ҳаҟаӡам, араса, хымԥада, ари аекономика ашьҭыхгоуп аҳәынҭқарразгьы, аҩнаҭа абиуџьет азыҳәан акы ацхыраагӡа дууп. Убри аҟынтә анаука аусзуҩцәа ишазгәарҭо ала, абра Даур Нури-иԥа ишиҳәаз еиԥш, иҟаҵатәу алистовкақәа убри хымԥада ирылаҳәатәуп ажәлар, ма телевизор лоума, ма радио лоума. Иагьа убыс иҟазаргьы, аҳәынҭқарра аштаб аԥҵаны, абри аҳәынҭқар иҟаиҵааит ҳәан, насҭха игыланы аԥшра ақыҭа инхо ауаа рзы иҟалаӡом. Араҵәҟьа иҭахуп досу илшо. Илшогьы маҷӡам, хымԥада, иара иуҭраҭыхаҿы азнеира, ақыҭанхамҩа аминистр ишиҳәаз еиԥш, досу ирыхәҭоу ахәшәқәа, нас ахәышәтәыгақәагьы абас программаны иҟоуп ирырҭарц. Досу иара дахьынхо иуҭраҭыхаҿы, хымԥада, ааха рыҭара азыҳәан рнапы алакны иацԥыҳәаны иҟарҵароуп. Убри ианабалак, ишабалак акәымкәа, анаука ишаҳәо еиԥш, дара абты иандухалак, урҭ рыхәышәтәра хымԥада ицәгьоуп, аха рымҵәыжәҩақәа ылырхаанӡа, рымҵәыжәҩақәа ҟалаанӡа убра абиологиаҿы иҟоуп аҩбатәи ахԥатәи ақәра ҳәан. Убарҭ аҩбатәи ахԥатәи рықәра еиҳахаанӡа дара анзымԥыруа, убысҟан иаларҵатәуп ахәшә рылаҭәаны. Убриоуп ахы еилкаауп, уи анхацәагьы адгылара арҭоит, хымԥада, дара роуп еиҳагьы изҭаху раарыхра хымԥада иҟаларц азыҳәан, убри аҟынтәи нас уи ирашәҳәо, ирабжьашәго хымԥада адгылара арҭоит. Уи нас анаукатә ҵаҵӷәы ҳаҭоит, адунеибжьаратә ԥышәа ҳгоит. Сара анхаҩҵас исҳәо, иахьубаз убра ишьтәуп. Цырак ушьыр, 300 цырак иаҩсуеит акы. 250, 300 кәтаӷь шьҭанаҵо. Дасу иахьа шьаҿак ҟаиҵар, иахьибаз убра ишьлатәуп. Дызусҭазаалакгьы, хәыҷгьы дугьы. Убысҟан иҳалҵшәа ҟалоит. Уи уажәы аӡә дыԥшны ахәшә анбасзаарго, дасу ара иануп зегьы, абри анхаҩы ихы шымҩаԥигаша, ара иҟоуп анхаҩы, ишаҳбац жәытәнатә аахыс ари амҽхак ҭбаауп, аха иҟан. Дасу. Аха, саҭамыз, ишәгәалашәоит, ҵыԥх ҭагалан азы ус имариаӡамызт, акык-ҩбак ушьуа иҟаӡамызт, ишәгәалашәоит, даараӡа ирацәан. Нас убыс ианыҟоу аҭагылазаашьа анхаҩы ацхыраара иҭахуп, хымԥада. Нас аспециалистцәа рыла ҳаиқәшәома иахьазы? Иахьа ус агәаанагара сымоуп сара, аспециалистцәа рыла ҳаиқәшәоуп ҳәа. Уи нас зиздыруа аӡәгьы дыҟаӡам, акы анаҳзеилымкаалак ҳҵаар ауеит, уи ԥхашьараӡам. Сара ишәасҳәар сҭахуп, иахьа нас ара Даур Нури-иԥа ишиҳәаз еиԥш, Урыстәыла иҟоу ҳколлегацәа, сара абри еиҳа исзааигәоуп Россельхознадзор. Убрагьы абыржә иааскьаны март анҵәамҭа азыҳәан аиқәшәара ҳамоуп. Убыс сгәы иаанагоит, уа нас ари ицәырымҵыр ҟалаӡом, дара уажәы уаҵәы-уаҵәашьҭахь абра Сочи иаараны иҟоуп. Убрахь иҳақәшәар сҭахуп, избан акәзар, аиқәшәара аҟны ицәырызгар сҭахуп абри ацхыраара хәыҷык ҳзыҟарҵарц азыҳәан. Избан акәзар, уаанӡагьы ацәажәарақәа ҳаман, аха ус официалла ҳаиқәымшәаӡац. Саҭамыз, ацхыраара уи аспециалистцәа рганахь ала, мамзаргьы? Иара усгьы ирылшо, нас ирылшо Урыстәыла ирылшо рацәоуп, убри аҟынтә уагьы агәаанагара сымоуп, ну, макьана заа сызҳәом, аха ацәажәарақәа уаанӡа, аус ҳәашьа предварительно ҳанеицәажәоз иҟаз здыруеит, убри азыҳәан ҳаиқәшәараан уи азҵаара цәырызгоит. Насгьы, нас, аспециалистцәа иахьа ара Ианкәа иԥа ара дгылоуп, ирҩыз ара иҟоуп, абарҭ аспециалистцәа бзиацәа ара иҳамоуп. Абра ианырҵаз ҳақәныҟәар, уи бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа, аха ара Даур Нури-иԥа ианиҳәоз сазыӡырҩуан, Гал араион иҳамоуп аҿырԥштәы. Уа ирхәышәтәы хар амаӡам, ишахәҭаз зегьы ҟарҵеит. Аха уа ирхәышәтәыз, уа џьарак ирхәышәтәит, аха егьирахь зехьынџьара уахьӡома? Игәыгәҭажьқәа рацәаны иҟами, уагьы авиациа аҟан, нас уа атехника иҟамыз ҳәа иҟаӡамызт, ирылшоз зегьы ҟарҵеит. Аха иахьа убыс, нас ара еиҭарҳәоз, ирҳәоз акоуп, ани зекономика ӷәӷәоу Америка дуӡӡа, урҭ 20 шықәса абри аганахьала ақәԥара иаҿуп, аха ирылшоз уиаҟарагьы рацәаӡам. Ҳара ҳмаҷуп, аха убыс агәаанагара сымоуп, ҳаидгылар, абри иҟоу зегьынтәарак аинтерес змоу, ара иҟоу зегьынтәарак агрономцәа роуп. Ҳнаскьаны ҳазгылаӡом. Нас убра аизара ду аныҟаз, аҳәынҭқар аиҳабы ишиҳәаз еиԥш, раион цыԥхьаӡа аштабқәа аныҟалалак, дасу аспециалистцәа, нас асҟангьы аус руеит, хар имаӡам, ԥыҭҩык ҳаҟоуп, иҳалшогьы ыҟоуп. Убри аҟынтә ҳаидгылан абра зегьы иаҳҳәо акы акәны ианыҟалалак, агәаанагара сымоуп, усгьы алҵшәа алҵуеит ҳәа. Еилкаауп. Нас аӡынраз дара даараӡа имаҷуп. Уажәшьҭа ааԥынраз иарбан мзу еиҳараӡак ицәырҵраны ианыҟоу? Сара абыржәы абра даҽак сҳәар сҭахуп. Ишыжәдыруа еиԥш, абра Америка ҳиалацәажәоит, нас адунеи аҿы уажәы уи зегь рыла економикала иаҳами. Убраҟагьы абри ахимиа амацара акәӡам. Убраагьы убас иҳәоуп, досу иҩнаҭақәа излауала иԥсаны, досу илшо, абра ишиҳәаз еиԥш Нури-иԥа, акы ушьыр, убри 300 ахылҵуеит. Убарҭ 300, даҽа 300, значит, 10 ушьыр, 3 миллионк рҟынӡа иԥхасҭоуп ҳәа иԥхьаӡоит. Убри аҟынтә дзусҭазаалак, досу аҩнаҭақәа, ари абра ишиҳәаз еиԥш, ари аҳәынҭқар имацарала ара ҟалашьа амаӡам. Ара досу, ари ҳазегьы ипроблеманы иҳамоуп. Уажәы аҩны, са схазы исҳәозар аҩны, абыржәы аҭӡамц икыдланы иубома, егьи аҭуан икыдланы, изыҟәшәазар ҟалап 1000 инеиҳаны. 1000 инеиҳаны. Убри иҟәшәаны, нас уигьы икоуԥсар ҟалаӡом, иублыроуп. Мамзар ишьтәуп иааԥҵәаны. Изхысҳәаауа уи амацара акәымкәа, иаадыруазароуп, ҳазегьы ҳҟәаҟәа ишықәу, иҟалар, досу иҩнаҭа иара ишидыруа даҽаӡәгьы издырӡом. Амҿы рацәаны ихы еиқәаҽаӡоит, егьи ихықәзаалак. Уажә игәашәҭала абыржәы, значит, 200 бжаки 300 рҟынӡа акы ишьҭанаҵоит. Уигьы 15 мш рыбжьара, знык. Знык ианҵо 15 инаркны 25 рҟынӡа абӷьыц аҵаҟа. Убри ианаахыҵлак, абра ишырҳәаз еиԥш, амҵәыжәҩа ҟалаанӡа убрасҟаноуп ахимиа аус анауа. Убасҟан. Аха убраанӡа абыржә сынтәа сгәы иаанагоит алҵшәа ҟалап ҳәа, избан акәзар, заа ҳалагеит абри, аамҭа ҳцәымӡаӡеит. Аха ҳазегьы иаадыруазароуп абри заа ҳшалагаз, зегь ҳшалагаз, аминистерство рымацара акәымкәа, аҳәынҭқар зегьы аӡәыкны, досу иҩнаҭа, уажәы хәыҷӡак иааԥхарахеит, аҟәақ ацәырҵра иалагоит. Ну, уажәы 10-15 аҩны ианцәырҵ, иушьратәы иҟамлои? Уи џьоукы ахыччар ҟалоит, аха уи ахыччара аҭахӡам. Уи аҭахӡам ахыччара, уи ҳазхыччо аҟны ҳаҟаӡам, ихакәым ҳанкылслак, убасҟан аччара нас егьи иамыхәар ҟалап. Убри аҟынтә иарбан методзаалак иахәоит абри. Еилкаауп. Нас абарҭ ахимиатә маҭәашьарқәа ахархәара иоуп, нас уи ауп зегь раԥхьаӡа игылоу иахьазыҳәа. Аха иаҳҳәап, иара абарҭ ахәшәқәа, аԥсабароума, мамзаргьы ауаҩытәыҩса иоума, аԥырхага ирҭар алшоит хымԥада. Абра Лиосик Ианкәа-иԥа иашаны дазааҭгылеит, Аркади Ҷыҷыкәа-иԥа Гал араион аниҳәоз, убригь сҳәарц сҭахуп, ҵыԥх 3000 гектар аҳаиртә баӷәаза аҟынтә аероплан ганы ахәшә ақәаҳҭәеит. Уи ахәшә ақәаҳҭәеит, убыс аԥхьа ҳгәы, нас, агәаанагара ҳазцәырҵт, ибзиоуп аус иҟаҳҵаз, алҵшәа бзиахап ҳәа, аха уаҵәҟьагьы иҟоуп акәамаҵамақәа. Уаҵәҟьа апроблема цәырҵит ашьхымза. Уаҵәҟьа апроблема цәырҵит аԥсыӡ ааӡарҭа зҭаҷқәа. Уа апроблема цәырҵит аҵеџьқәа, ауаа аӡы ахьыржәуа. Уа апроблема цәырҵит арахә аӡы ахьыржәуа. Ари ҳара ҳусқәа зегь раԥхьа игылазар акәӡами ҳтәылауаҩ игәабзиара ахьчара? Аԥсны сантиметрак нмыжьӡакәа хәшәыла кәабашьа амаӡам, уи аӡәы иҳаҭәеишьаӡом, ҳахгьы ҳзаҭәашьаӡом. Аха ҳара иҳамоу ахыԥхьаӡарала иахьа, абра нас Аркади Ҷыҷыкәа-иԥа далахәын акомиссиа, ибзиан иаҳҳәап, ахәышәтәра уалагар, 200 000 гектар рҟынӡа хәышәтәуп. Аха апроблема дуӡӡан, абри ахарџь ду, год анысҳәо изысҳәо, уи знык акәӡам, фынтә, хәынтә-фынтә ихәышәтәу. Ҳара 10 миллионк аԥара абиуџьет ақыҭанхамҩа иазоужьу ала иаҳхәышәтәыр ҳалшоит знык 11, 12 000 гектар. Ҳалшара убра инҵәеит. Нас иҳаԥсыхәои? Нас иҳаԥсыхәои? Агьи азҵаара ишьҭышәхыз, ахәшәқәа иааҳго. Ҳара ари ахәшәқәа адунеи ахьынӡанаӡааӡо аԥышәаҿ рхы иадырхәахьароуп, адунеи бжьаратә реестр иану ахәшәқәа роуп, ауаҩы игәабзиара ишаԥырхагам ала агәра ганы иҟоу хәшәқәоуп. Ҳара абыржәы иааҳгаз ахәшәқәа Иапониантәи иҟоуп, Швеицариантәи иҟоуп, Урыстәылантәи иҟоуп, еиуеиԥшым ахәшәқәа ыҟоуп. Рхы иадырхәо, шықәсы рацәала рхы иадырхәо ауаҩы игәабзиара, нас уи ауаҩы игәабзиара иҿауҭәар, мамзаргьы ила ихуҭәалар, уи ҳәарада, ауадаҩрақәа изцәырнагоит, аха иахьынӡауа абри иашан сеилыркаарц сҭахуп, ҳауаажәлар рхаҵкы сзаат. Проблема дуӡӡоуп. Саҭамыз, уи ҳтелехәаԥшцәа сыршәарц сҭахӡам, аха убыс еиԥш аинформациа ыҟоуп, иаҳҳәап, иара убри ахәшәқәа руак, иаҳҳәап, ӡиаск ма џьара ихҭәаларагьы ашәарҭара ацуп ҳәа. Роман Сеид-иԥа, ишәырԥшуеи убри аганахьала? Нас, зыԥсы ҭоу зегьы закәанкала еидҳәалоуп. Уи азыҳәан, иаҳҳәап, ани зыԥсы ҭоу зшьо аныҟала, зыԥсы ҭоу зегьы ирԥырхагоуп, аха нас зегьы методика ауп. Ари аметодика, иаҳҳәап, аконцентрациақәа иҟаҵатәу, заҟа алаҭатәу, ишыхәшәтәу, убри зегьы аметодика унацныҟәа, иара уаҩ изыҳәан, нас, егьырҭ, ашьха акәзаат, аԥсыӡ акәзаат, иаҳҳәап, ашьамаҟа акәзаат, ирԥырхагаӡам. Уи ишахәҭоу еиԥш уацныҟәар, ианаамҭоу иҟауҵозар, ианаамҭоу ҟаҵаны, нас уазԥшны иара ашәыр ҿухозар, уи ари истандарту зегьы ахимиатә препаратқәа роуп. Нас аӡәгьы дҳаршәар ҳҭахӡам, аха нас ауаҩы акы дақәгәыӷуазароуп. Иаҳҳәап, иахьа абри ахимиа иҳамоу есышықәса абри ҟаҳҵо, сынтәа иҟаҳҵо, нас наҟ ҩышықәса, хышықәса убри ҳаҿызар, ара аҳарџь ду, ауаҩы ус игәы иаанагоз, ари сҟаҟара ақәҵаны, гәыӷрак амаӡамкәан, ари гәыӷракгьы амоуп, избан акәзар, иаҳҳәап, ари ҿыцны ицәырҵыз аԥсыскуп, иара иҿыцны ицәырҵуа, убас ирацәаны иҿиоит. Иаҳҳәап, зегьы иргәалашәоит, анхамҩа аус атәы здыруа иргәалашәоит ибзиаӡаны Америкатә аԥырԥалыкь шкәакәа. Уи хабалагьы хаԥаны, заҟа ирацәаз иазықәԥон, нас иара ашьшьыҳәа ииас-ииасуа иахьа уашьҭалар, анаӡара акы уботоуп, егьыс аԥхасҭа ду иҟанаҵоз аԥаса ушьҭа иҟанаҵаӡом. Уи иаанаго акоуп. Абри иҿыцны ицәырҵлакгьы абас иҿиоит, нас наҟ-наҟ иара аԥсабара амчқәа рыла иахәаҽуеит. Избан акәзар, изакәызаалакгьы зыԥсы ҭоу аԥсабара ианалалакгьы, уа иара зфо ҟалоит, иара акәтаӷь иаҵоу зфо ҟалоит, иахылҵыз зфо ҟалоит, ухәылны ианԥро, хәлымҵыск иафоит, ҵыск иафоит, иара ачымазарақәа аанахәоит, избан акәзар, чымазарада зыԥсы ҭоу адунеи аҿы иқәу егьыҟаӡам. Уи иаанаго акоуп, ҳарҭ ишахәҭоу еиԥш абри, ишаҳбалак еиԥш ахимиа ақәуҭәо уалагар, абри аԥсабара иамоу амч иара усҟаҟара алҵшәа анахәаӡом азыҳәаны, убригьы гәаҭаны, ишахәҭоу еиԥш аметодика рбаны, ирацәаӡаны иақәуҭәаргьы ҟалаӡом, ишахәҭоу еиԥш иақәҭәаны, инаамҭоу иақәҭәаны иухәаҽуазароуп. Абри ажәак ацысҵар сҭахуп сара. Абри Роман Саид-иԥа шиҳәоз ала, иахьа абри ахәшәқәа ҳа ҳазҿу класс-классла ишоуп. Иаҳҳәап, уажәы Даур Нури-иԥа иааргаз, са излаздыруа ала, аԥшьбатәи акласс ауп. Избанзар, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи уи иаҳа иӷәӷәоуп, аԥшьбатәи иаҳа нас ауаа иԥырхагаӡам. Насгьы убри ахәышәтәра ианухәышәтлак, ахәшә анақәуҭәалак ашьҭахь, ну, ицароуп аамҭа 30 мшы. Ажь иақәуҭәама, ашәыр иқәуҭәама, изықәҭәалазаалакгьы. Уи ашьҭахь нас иуфа ауеит, ухы иаурхәа ауеит, ажәлар уи иацәымшәаратә уа шәарҭа ыҟаӡам иаганахьала. Нас абра даҽакгьы иацҵар сҭахуп. Роман Саидович ишиҳәаз еиԥш, абри раԥхьа иахьыҟалаз Китай, Виетнам, Ближний Восток ҳәа иахьыҟоу. Убраҟа абриаҟара аԥхасҭа ҟанаҵаӡом. Избан акәзар, убра изфо ҟалеит, уи ицәырҵижьҭеи акыр ҵуеит. Изфо ҟалеит, нас ачымазаҩрагьы ҟалеит. Агрибок ыҟоуп убри аҩыза иаргьы зго. Убриаҟара уа ушьҭа ипроблемаӡам. Адунеи иара ахала убас иҟанаҵеит, ани акы аныҟалалак, ишиҳәаз еиԥш, ҩышықәса, хышықәса ҳара иҳалшо ҟаҳҵар зегьы, нас абри ҳаԥсабарагьы убригьы ҳахәо иҟалоит. Нас шәанбалаго раԥхьатәи аетап, насгьы уи шәазыхиоума? Ҳара абра иааидгылоу зегьы ҳхы еилаҵаны уахгьы-ҽынгьы аицәажәарақәа мҩаԥаҳгоит. Анаука излаҳәо ала, аҩбатәи азыбжа ҳазҭало, апрель мза аҩбатәи азыбжа ҳамчқәа еидкыланы ҳалгоит. Ҳара иахьа ақыҭанхамҩа аминистрраҿы ҳазыхиоуп 20 цыра атрактори убри иацрарҳәо ахәшә ақәҭәагақәеи хианы иҳамоуп. Аха гәыӷрақәак ҳамоуп, гәыӷрақәак ҳәа аиқәшаҳаҭра ҳнапы ацаҳҩит, Урыстәылантәигьы ҳауран ҳаҟоуп атехника ҿыц, убрагьы иазгәаҭоуп хыԥхьаӡара рацәала абри ахәшә ақәызҭәо амыругақәа. Абарҭ ҟалар, ҳара уажәы актәи апартиа иааҳгаз ҳшеит, аҩбатәи апартиа иааиуа амчыбжь азын ашәҟәқәа дәықәаҳҵоит, уигьы мызк аҩныҵҟа иааҳгар, ну, ҳҽеибыҭаны, ҳамч ахьынӡаҟоу ала ҳҽеибаҳҭаны ҳахианы ҳаҟоуп. Акызаҵәык абри еиҭах исҳәоит. Араҵәҟьа еиуеиԥшым ахарџьқәа аҭахуп. Абри трактор цыԥхьаӡа аус зуа хҩык ауаа ацзароуп. Ари ахәшә аус адырулоит, ари раион цыԥхьаӡа аштабқәа еиҿыркааз рсиақәа шьҭыхтәуп, нас ашәҟәқәа ҩны ирзаҳашьҭхьеит араион ахадацәа, арҭ ауалафахәы арыҭатәуп, арҭ руалафахәы абиуџьет аҿы иазгәаҭаӡам, араион биуџьетқәаҿы араион ахадарацәа џьара ак еиҿыркаароуп, хәыҷык рмаҟа рӷәӷәаны, џьара хашәахәалак ҟаҵаны, абарҭ ауалафахәы роуа иҟаҵатәуп. Ари ҳазыхиаӡамызт ҳара ари аҩыза апроблема дуӡӡа, аха ари апроблема ицәырнагаз акәамаҵамақәа рацәоуп, апроблемақәа рацәоуп. Абри сара иаартны изысҳәо, нас уаҵәы, уаҵәашьҭахь абри апроблема анцәырҵлак, ианаамҭаз ирӷәӷәаны ишәҳәазҭгьы даҽакала ҳхы мҩаԥаҳгон рҳәар ҟалоит ҳауаажәлар. Ауаажәлар ирдыруазароуп ари проблема дууп. Дасу ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа зегьы абри атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы, абра Роман Саид-иԥа ишиҳәаз еиԥш, аволонтиортә хырхарҭақәа, агәыԥқәа еиҿкааны хәыҷгьы дугьы аус адырулоит. Абас иазнеитәуп ари аус. Цәгьоуп. Нас иаҳҳәап, аекологиатә маҵзура уахь ауаа шәызнеир, ишәыдҵаалар, убырҭ, нас, дареи шәареи иҟалома, аимадара шәымоуп, хымԥада, аха иаҳҳәап, ауаҩы дааир, убри ацхыраара шԥаишәҭо? Ну, абри азҵаара аҭак ҟасҵаанӡа, аԥхьатәи азҵаара хәыҷык салацәажәар сҭахуп саргьы, избанзар сара иаҳа исзааигәоуп убри азҵаара. Ҿырԥшысгьы аазгарц исҭаху убри ауп, ахәшәқәа иахьа зхы архәара змоу ақыҭанхамҩа ааха рызҭо ахәаҷ-маҷақәа рнырҵаразы уи ахимиа, иӷәӷәоу ахимиа ахархәара азин аҭара ҟалаӡом. Уи ԥҟаралагьы ишьҭыхуп, Урыстәылоума, Қырҭтәылоума, иара ҳара ҳҿгьы ԥҟарала ишьҭыхуп, аԥсабара ааха азҭо ахархәара амамзарц. Ҿырԥшыс иаазгарц исҭаху ашыц, ишыжәдыруа, убригьы даараӡа Даур Нури-иԥа Москва дахьыҟаз иџьшьаны иарҳәон, Кавказ ашыц аиқәырхара проблема дуӡӡан ишыҟаз ижәдыруоуп, аха убра аԥсуаа ишәылшеит Бзыԥ аԥшаҳәа, Бзыԥ аиҩхааҿы ашыц аиқәырхара. Излауи убри ашыц аиқәырхара? Убри салацәажәоит, арҭ еишьашәалоуп азыҳәан, убри ҿырԥшыс иаазгар сҭахуп. Убра ахәшә ҳхы иаҳархәо адимилин ҳәа иахьӡуп. Ари ҳара адимилин дара специалистцәа роуп акәымзар, ҳарҭ уи адимилин хархәара иамоуи, ааха иҟанаҵои, изнаҭои ааха аспециалистцәа еиҿкааны ирҳәеит. Еиҿкааны ианырҳәа, аминистрцәа реизараҿы шьагәыҵгьы шьҭыхын, аштабгьы аԥҵан. Убри адимилин ашьхыц иаԥырхагам, аԥсыӡ иаԥырхагам, убри аҟынтә, иахьа Даур Нури-иԥа ишиҳәаз еиԥш, абыржәы жәларбжьарақәа, ахеидкыларақәа ахәшә иҳарҭои, ҳара ҳАԥсны аҳәынҭқарра амчала иаархәо ахәшәи, уи хымԥада аԥсабара ааха анаҭаӡом. Убри азы ажәлар агәҭынчымра рызцәырҵуазар, ииашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Егьи азҵаара ишәҭиз аимадара иатәны, хымԥада, аекологиа хеилак ишыҵаауа еиԥш, ара иаҿҵаауеит ақыҭанхамҩа аминистрра, ара иаҿҵаауеит акарантин инспекциа, ара Лиосик Ианкәа-иԥа, ара Роман Саид-иԥа, арҭ зегьы рҿы хымԥада азҵаарақәа ҳазцәырыргоит. Аха иҟоуп аҳәынҭқарраҿы иаԥҵоу аштаб, иҳаланаҳәараны иҟоу ахымҩаԥгарақәа ртәы зегьы. Иҳаднаԥхьало азҵаарақәа рыҭараҿы ҳара ҳазыхиоуп, ираҳҳәашагьы ҳамоуп, ирыдаҳгалашагьы ҳамоуп, абас ауп ишыҟоу аҭагылазаашьа. Крацышәҵарц шәҭахзар? Еилкаауп. Иацысҵар сҭахуп, еиҭа иауазар. Америка 3 миллионки бжаки доллар азоурышьҭит Қырҭтәыла. Абри аҿагылон ақәԥара. Сынтәа 20 миллион азоужьит. Сынтәа 20 миллион, мамоу, сынтәа 20 миллион ақырҭцәа рбиуџьет иалдыршеит. Америка 3 миллионки бжаки азоурышьҭит. Убри аҟынтәи, исҳәарц исҭаху, Роман Саидович ибзианы сеиликаауеит, абри ҳара Аԥсны ҳахьынхо, Колхида иатәуп. Колхида иашьашәалоу аҭыԥ, абри Туапсе инаркны, абри Восточное Причерноморье ҳәа ишырҳәо иаԥу атәылақәа, Урыстәыла, Аԥсынтәыла, Гыртәыла, Қырҭтәыла, Баҭым и Ҭырқәтәыла. Абарҭ зегьы еишьашәалоу дгьылқәоуп. Уажә Қырҭтәыла ацхыраара рыҭаны, ҳара иҳарымҭар, абри аԥшаҳәаҿы ара ҳара егьаҳмоур, мы будем, ҳара ирылаҳарҵалоит наҟ. Саҭамыз, аха уахьынтәи ацхыраара сгәы иаанагоит ҳазыԥшӡам ҳәа. Ҳазыԥшӡам, хымԥада, аха Ақәшаҳаҭра ҟаҳҵар, иахьа ихиоуп ацхыраара ҳаҭар. Аха ҳара уи аҩыза ацхыраара ҳҭахӡам, аполитика ацырҳәаны. Даур Нури-иԥа абраҵәҟьа иҳәеит, ҵыԥх 1700 аферомон шәыман, ус ами? Сынтәа Қырҭтәыла 100 000 инареиҳаны ирырҭаран иҟоуп Америка аферомон. Даур Нури-иԥа, ишыжәдыруа еиԥш, Роман Саидович иазгәеиҭеит, абри ахәышәтәраҿы, во-первых, ари аекономика иадҳәалоуп ахәшә дагьызмаха аныхра, лаҵәцәа аанамышьҭуа. Аха абри аферомонқәа адгаланы, аплантациаҿы, абаҳчаҿы иҟоу абарҭ абтқәа џьарак локально еизнагар, убра икылыргьежьааны аус адулара еиҳа имариоуп. Убри аҟынтә аферомонқәа ишәымоуп, издыруа, Даур Нури-иԥа, убри аметодика макьана иахьазы лаҵәцәа аазышьҭуа ҳаниԥхьаӡоуп. Еилкаауп, нас, ари дырраҭарак ала ари азҵаарақәа зегьы ҳазрылацәажәом, аԥхьаҟагьы хымԥада, нас, ажәлар аилкаара раҳҭалоит ателехәаԥшрала, уи шәара шәыцхыраарала. Амармалташьтә ԥты азҵаара ҳалацәажәеит, аха Даур Нури-иԥа, абри азҵаара шәысымҭар, иҳахәаԥшуа сеилыркааӡом. Анхара аамҭа ҳҭагылоуп. Есышықәса ақыҭанхамҩа аминистрра, нас, анхацәа ацхыраара рнаҭоит, сынтәа уи аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу? Нас ҵыԥх ишыжәдыруа еиԥш, абрагьы ҳауаажәлар ирыласҳәеит, хәыда-ԥсыда Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, ҳауаажәлар рымхқәа ҳцәаӷәоит, егьиуеит ҳәа, уажә саргьы самхац сакызар ҟалап, аха сынтәа уи аҩыза акциа азгәаҭаӡам. Акы заҵәык, ауаа ргәы ҭызго ҳәа исҳәарц исҭаху, 200 миллион рыхә ақыҭа техника апрель мза нҵәаанӡа Аԥсны иҟалоит. Убраҵәҟьа 80 трактор рҟынӡа ацәаӷәақәа ҟалоит, убарҭ ирыцрарҳәо амыругақәа зегьы-зегьы еицны убри ҟалоит, аха хәыда-ԥсада ацәаӷәара уи аанкылоуп сынтәа. Сара гәык-ԥсыкала исҳәоит, абри ҳауаажәлар срыкәыхшоуп, иашан сеилыркаап ҳәа, хыԥхьаӡара рацәала абри акциа имҩаԥаҳгаз даара ибзианы ирыдыркылеит ауаа. Аха ҳзашьҭоу иҳәан иазнеизгьы рхыԥхьаӡара маҷӡамызт. Ҳазрышьҭоу ирцәаӷәап. 60% иаҳцәаӷәоз адгьылқәа ауааԥсыра иларымҵаӡеит. Ари ацхыраара зҭахыз иҿы ҳзымнеиӡеит. Сзашьҭоу иҳәан иааиз ҳаимхаҳцәаӷәеит. Убра ҳаргьы ҳагу рацәоуп, аилибамкаарақәа рацәаны иҟан, саргьы аҽыԥныҳәа рацәаны исыман, уи ииасыз етапуп, ҳара уажәшьҭа ааԥын анхара зҭаху инапы еилынҳәа ақыҭа, ҳауаажәлар, ақыҭанхамҩа знапы ықәу срыкәыхшоуп, аусура иалагахьеит. Уахьнеилак ақыҭақәа рҿы ргәарақәа, рандақәа, ршәыр еилыхны, иԥашә-ԥашәӡа, зегь рыла рҽазыҟаҵара иаҿуп, амхқәа ахьырцәаӷәахьоугьы ирацәоуп. Анхара зҭаху, ақыҭанхамҩа иадҳәало ҳауаажәлар рхаҵкы сцеит, агәақьҳәа рҿы иахиоуп аԥсҭа. Сынтәа даҽа аамҭак еиԥшымкәа аспециалистцәа изларҳәо ала, аҽаҩра бзиахоит, аамҭагь бзиахоит. Ашәыргьы рацәоухоит, зегь бзиахоит, иаҳзыхьчар. Иаҳзыхьчар, зегь рацәахоит сынтәа, даҽа аамҭак еиԥшымкәа, ацитрусгьы ҟалоит, арасагьы ҟалоит, зегь ҟалоит. Акы заҵәык, ҳара ииашан ҳазнеир аус. Аминистр ииҳәаз инымҵәозар ҟалаӡом. Инымҵәозар аамҭа, абарҭ иахьатәи аиқәшәара зхаладырхәыз қәрала сара среиҵбуп. Абра ҳанааиуаз абри аҩыза адҵа сырҭеит, уаҵәтәи амш абра игылоу зегь, ахацәа зегь рыхьӡала Аԥсны иқәынхо ҳандуцәа, ҳанацәа, ҳаҳәшьцәа, аԥҳәызбацәа, зегь гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуӡӡақәа, иахьа ҳазлацәажәо апроблема зегь раԥхьа зҟәаҟәа иқәыӷәӷәо, ахәышҭаара змыршәо аҳәсахәыҷқәа роуп. Уахгьы-ҽынгьы агәара аҩны дара роуп ихылаԥшуа. Ақәҿиара Анцәа ишәиҭааит, абзиара Анцәа ишәзыҟаиҵааит, ишәыдаҳныҳәалоит, ааԥын мш, агәалаҟазаара бзиа, шәусқәа маншәалахалааит. Иҭабуп даараӡа, агәыӷра бзиақәагь ҳашәҭеит, аҵыхәтәан аамҭа бзиа ҳақәгәыӷуеит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит уаха ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Иааиуа ахашаҽны ари астудиаҿы агәҭыха адырраҭара мҩаԥылгоит сара сколлега Асҭанда Қьецԥҳа. Анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Абзиара.